Kondisi malam hari di jalan tol ini, Simpang Pasir Palaran. Beginilah kerjaan gue ya, walaupun malam juga harus dikerjain. Oke, lewat jalan pintas. Gelap coy. Kita ke kolong jembatan situ. Oke, sampai. Ini yang mau dicek. Oke, sebentar ya. Nah, jadi kendalanya di sini, bro. Oh, ini putus ini. Jadi dia di luar. Harusnya nyambung ke dalam sini. Ini putus. Harus disambung ini. Kayak ginilah ribetnya kalau FO itu. Gelap coy. Gelap di bawah jembatan nih gua nih. Jembatan. Sendirian lagi coy. Ada mobil lewat. Oke, sampai sini aja dulu lah. Gua mau lanjut kerja. Mau manggil tim kemari supaya dieksekusi cepat-cepat dan cepat pulang dan istirahat. Harusnya minggu libur, tapi ya karena ada kerjaan jadi nggak bisa libur hari Minggu, tetap kerja. Oke, terima kasih buat yang udah nonton. Sampai ketemu di video berikutnya. Bye bye. Assalamualaikum.